Qual é, pessoal? Qual é, qual é? Tudo dretu? Kel é bu nigga Jay Pires e kel-li é más um. JP Pires React. Yo, pessoal, gajo li uh, entra em contacto ku mi. Ele tem tudo pa se carreira de cola go, mesmo a sério, tem tudo, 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 moco fepo. Falta pouca coisa, monengue, pouca coisa. Se nome é Janilson e hoje nu sa ta ben reage a música Escapou de Paran, vídeo que lança na 2025, ok? Então, Janilson, ele é lá de João Dias, é perto de Cancelo, mas ta pertence a Conselho de Santa Catarina e tal. A ele já ta canta desde 2018, basicamente. Já cantava antes, mas mesmo a sério 2018, ok? Então, nu ben odja se música ali, nu ta tra nos opinião. Uh, ele é brabo naquele que ta faze, então nu sa ta ben odja el gosta, ok? Bom, na mesa dja odja Jack Daniels, kel outro é Ciroc, kes outro nunca conxe nada. É, é só kes lá que sta também. E tinha um, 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 um lata gelo ali que tudo gelo ia acaba. Monengue. Nu bem, nu bem mobil, nu bem mobil. Uh! Yo, kel menina ali, Náfali, el é dansarina más famosa di tudu videoclipe di Funaná ki ten, ten kel menina ali. El é braba, nu bai. Ei, sa bazofu yo. Yo, pessoal, N ka sabe badja, nton no máximo ki N sta ta faze si, ok? Ti kela. Excelente videoclipe, feito na estúdio profissional, uh, qualidade de imagem está super top, próprios lá para a equipa que trabalha isso. E Janilson é bem com diferentes matches e só tá parece lá metendo design, ok? Designer, ok? Let's go. Yo, yo, basicamente é aquela, é aquele caminho ali que é fácil, ele tem seu motivo para desistir, mas é cata, é cata. Ele te reconhece mas aquele caminho tem dificuldade, mas ele te reconhece a força de vontade de continuar a ir para frente. Super top, let's go. É um cenário fixe. Yeah, yeah, yeah. Basicamente é aquele que usa yo. Já passa de tudo bronca yo. Bu ta acredita assim mesmo flow ali sim coisas que já passa alguém tá querer trancar em pé, mas sim mesmo está de pé. Let's go! Esse que tá consigo. Não. Sim, meu filho. A mim só que que aqui de meu. Só te vou pra mover na cara. Dor, dor! Bom voz, bom voz, é? Yes! Uh! Yo, cresço aquele que é meu, me tá com verdade e, e aquele que o tempo tem flor na cara e que tenta enganar a mídia com vida, monengue! A mim sim só tá flow, mas aquele que me passa assim contou, buca te acredita, buta agora, mami, abo, moça tá bem barrão ou iludim, mo, já passa para pior, monengue! Já passa para vale de sombra e de morte e no saripé, monengue! Xei! Tá a brincar, porra! Butatse mo sem parão, monengue! Yo, a meu filho que es que aguenta 500 anos de escravatura, monengue. É aquele que essa tá fla. Aquele que rombando, butatse me bo, com aqueles truquinhos ali que sabem rombar, monengue. Para, me conche vida, no bem. Oh, prata bonita. Tenta. Buka pode, mano. Ele é ele já falou assim, buka pode, man. No bem de longe para não desistir naquele cobinho ali, no bem. Não. Não. pode para-m. Ah! Oi! Ka pode. Yo, ten un kuza li sin. I rapaz di Funaná sa ta ben ku quotes, ki é kes frazi ki tudu algen ta ripiti. Yo, kel-li é kel parti ki bu pode pui na un TikTok, un Reels ou un Stories, es ka pode ku mi, es ka pode ku mi. I ten kes otu parti ki ta fla mi dja N konxe vida, dja N fronta, ka ta kridita i tal, ki tanbe pode pai, bu pode faze un clip i poi na Instagram, na Reels, na Stories ou na TikTok ou na whatever, bu sa intende? Rapaz sa ta faze múzika ku ku frazis ki fasilmenti pode bira un ditadu popular, bu sa intende? Un quote. Brother é brabo, eh? Brother é brabo. Na início de clipe, brother sa assim, ó. Brother, kantu ki kusa rapika, brother, ben ku dor ku tudu. Dor. Yo, minina li, kel li é braba, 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 braba. El é minina más vistu na tudu videoclipe di Funaná. I kel li, braba tanbe. I, yo, nunka odjaba el na, na videoclipes di Funaná, ma el é ten un feição bunitu tanbe. Let's go. Ka pode para propi monengu. Oh, e tinha ki ben humilhanu. Es ten ki ben humilhanu. Rapaz, pera, pera. Pera, doy. Ah, esses pessoas arrogantes que não sabem ser humildes. Odja relógio que tene. Ba pesquisa, bai. Yo, ti min sa pesquisa, pera si. Nta tra foto Google ta flan gosi. Google. Let's go! Pera, é ka si, é ka si, JP. Kel é ki relógio, monengue. Ah, ka ta foka ya. Ok, deixa eu fazer assim. Yo, foca, mano! Cravejado com mostrador verde e acabamento em ouro. Sim, ma é que só tá mostrando marca, man. Dja dja nasceu djobi na loja ali. Dja ngatxal. Não, é que aquele é parecido go. Bom, aquele é que as imitação barato de internet. Odja. Imitação barato de internet. Ya, rapaz, ya. Humilhando mas, humilhando mas. Humilhando, humilhando mas. Abusado. Let's go. Contra o volta, vamos da coisa. Prepara? Não vai. Quente, quente. Chagua. Quente, quente. Chagua. Siga, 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 siga. Thomas. Bora, bravo! Quente, quente. Ladies on the GD. Tem fé, tem fé, tem fé. Um dia tá conseguir. Brother Grace. Um dia, minha sonho tá realizado. Certo, amém, bro, amém. Let's go. Tem fé, mas um dia tá conseguir. Toma de fé, mas um dia, meu sonho tá realizado. E aí, tá parecendo novo, eu. Eu esqueci de perguntar a idade. Tem que realizar, tem que realizar. Amor, sonho é possível. Esse sim. Não vai. Eu tenho Janilson tá promete que depois não também reage. E tem Mundo Sabe também. Bali, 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 bali. Ok, deixa eu dar um pausa ali sim. Eu, pô, mas com cada pausa, quando não quis pôr a pausa. CA Pix Presents. Janilson, dirijidu pa Claudio Andrade y produzidu pa Lejemia. Ya, Lejemia é un excelenti produtor já agora, pessoal. Yow, super top yow. N ten ki ben sabe idadi di Janilson yow. N ten ki sabe kel kuza li yow. Ten ki ben sabe isso. Broda ta parse joven dimas man. Super top pessoal. Yow, kel é bonica Jay Pires djuntu ku Janilson na música Es ka pode paran e es ka pode parou mondenga epo. Why? Why? Único alguém ki pode parou é bo mé. Nu bai! Skrr! Kel-li foi más un. JP Pires React.